Jotonan lamsogo ani YouTube channel o hingke cheng tabok ma bari o phaine ni phaimani sekang puila hingke cheng ba Mahadev ni bari o hablaikia o jaga o sekang habune tarpore cheng ma bari o hamnai cheng proti bochor no phaio hingke norok baksa onek borok nano sengo nini bukra no phonung di ni seng tini family kaisa phaio hingka hingke video soye sengnai tongdi borok no botini kaham ke no phonung nai hingke jara nanya musung nai rok botini ke nai manchi nai ta. Ayang ke ama buk baru gui tonggo I omong ke babu hingke amuta buk mutai khulum grana Gyani ukologo je numani omong ka babu te ama borok khorong ni hingka hingke ta buk o jaga o buk barungna nai tonglayo ta. Hingke ta mutai khulumi tonglayo ama songrok paibe ko buk barungman bumaya kubla o bwskang ni omo hingke ani buprang jela. Putu baya ang hingke tabuk jadi soklai tonglayo an bwsai hingke ayang jengno si video khai tongsiyo bo video tini kom no nungjak sinai jengno si video khaima tongkha hingke ba omo bo asike bui sokjakmang pura rwjamang suka sabrok bo khaijak ekdum. Hingke tabuk khe han bwsai bo mutai khulumi tongo khai ko hingke jeng sokpai ke o jaga o ma bari o hingke nahadi ko o jaga o samung choliwi tongkha ta omo paikhe ekdom naithok sungnai kasing haike swnamwi tongo amono. Tini asuk borok bangya onyo din rogo hingke onek borok bango line rokma basao tini ke line rok basana nangli eta borok kono. Ma bari o kaje phaibe mani nahadi ko kanya ketal jamai ketal rok Samno boro udah berman aja oh ya jeng tabuk khe thang sinai nogo mutai rok dati no ripai khebola abun bagui nei hingke choya sangnai tongman bagui belai no hambai tini video asung no sinai aisinggi tongdiani next vlog. Nah di ya